nanglitum pen kachetong long apot chorolo. Lasi neli jasemet nangliphan karju ponji alamthe ke lahenlo. Monit atum keplang kejoine, kopi akam keklem pensi keplang kejoine la. Business pen ma, mate kheti pen ma, mate sakori pen ma, mate kosonlo ma, contractor pen ma, kopi pensi keplang, monit akai along kemenei akeplang lapen monit atum atin kavepin akeplang kelong kopi pen ma. Labangso aputhak nangli. Atin kavepin ke, lahelo sar atum ho, atin kavepin ke, ilitum ke kheti pen ave. Kheti puta itum keklem abang chepaduk pran nangji. Kalang. Lapen kheti ke nangli kove le enot, ma theso le enot. Ke ako ke nangli ningkan isi hini ke nangli dukpikji. Sitame labangso kove le nang-elo, ma theso le elo puta mo la pini pen nangpathelo pote, nangli laso kove arong dotik, labangso theso arong dotik ke, halaso amonit ke hem tolun pen longbompo. Oh, longbompo. Pima hala pini contract along, ma sakori along tame hatum tame dam nangvoi. Dam nangvoi. Sitame lata keklem ako si keduk chot. Mo nangkele lote bank aniyom asonlo. Apor lo pote abang ke nangmenpo, apor lote nangpathepo, apor lote ke likpo, la liklo pulote ke ilitum methang ma dam nangne, hem chohongkok. Hem chohongkok, mane bari thetan, bithung thetanlo pulote, madu ta tangka poisa pusitame ilitum ke hala kenam atum si vangji. Hem nangtolunpo, iliphan abang ke, theso le the-er klar ta nangtheso ko, likpon lang de, likpon noi pupo, ahemphu le chetolun avelo. Tolun avelo. Sitame labangso arong khai khe ako ke ilitum chepadukpik nangji. Lapen keklempik nangji, chepadukpik nangji lapen chepadukde pulote itum ke chingthur undunde. Tangte rong ako ke kecheng pen athe ke, kecholong ko-an aningkan pensi cholonglo. Erong akove lapen theso lapen kove ta hedi. Erong akove jongsi nangli ke-e pa pini pen etanglo pulote laso akove akekom mesen adim ke ningkan pho pen anta ethe thini diklo. Lapen ningkan throksi anlo pulote, ningkan kep anlo pulote, laso akove ingcho chelo. Anke ningkan kep pen la ningkan kep an abang ke akove ingcho klong dui. An abang ke la ningkan kep angbong sitame nangli rong suri isi akove cho-elo pote, erong alo ko akekom nailo, pharo hini le si sap ta nangli, ko-an bak lepo. Tangte labangso akove arta ningkan ko-an pen aphisi athe kejumlo. Laso akove ke ningkan ingkoi pen an te athe ke akejum do. Ningkan. Arong mis athe akejum do. Lapen hala akove ning la pining pen ning edet pen ningkan kep, ningkan kep pen laso dak iko ningkan kep an lake ningkan ingkoi nangchoklo, choi dokdoklo te athe ke arong ta dingpo, lapen athe ta jumpo. Sitame ko laso adungdung abang, ako laso akove aphan ako pari dunsusi edunthu nangpo. Anke thibongpo, anke hala akove sitame ke akangtui tui kangdai dai dobompo. Hala chinglok pi asita labang nangthedunbompo. Thedunbompo. Lasi lason akheti ilitum klemponlo pulote neli abang ke kereng biya avarsai doji ma. Pu alam non neli tangte erong akove pen dhorok ningkan throksi pen aphilo pu tangte erong akove along ko-an atangka longpon. Erong akove along jong hele nangli longle sita, erong akove along akekom nailo, mane athe avedetlo, komheklo pusita pharo thom kelongji. Erong along. Erong along. Ningkan isi along. Ningkan isi along. Lake akekom nai alam si neli kipulo. Athe. Tangte theso ahin abang neli nang-arjupo, theso elo lapu tangte ke-e kecheng pen athe kecholong an ko-an aningkan pensi chopon long athe longpo. Lata neli ke, neli methang si neli elo, ke ateng te kove jongsi nangpathe ailo pulote lata nangpathedunpo. Mane kove ke, ko ningkan throksi lote lata athe kedo. Theso ta. Oh, the athe abang e, thethom thephli pu aja. Athe abang theroi. Athe abang theroi. Sitame halabangso atheso ke, theso ahormu abang ke lapen kove asong kalidet. Kachotiki pen keklo abang ong unakpo, kejorji ahut abang athe ongdet te. Lapen ako atheso jongsi nangmesen adim atheklukle pote erong along atheso ke pharo pho pen kekom ke ave. Ave. La-an kedo. Neli methang masi neli hem along ta neli methang hem along si jorlong veklo, neli methang achu neng ke le erong ver atheso si pharo throk ne do neli jorlo. Lake kilik longcheng. Kilik mane la arong ningkan thom phli, ningkan la, ningkan throksi pen aphi chokdet pen apar chok lote. Kan sirkep, sirkep along ke la-an ke nangpathe po. Pathe po. Hala pathe cheng ho ke the pharo isi. Ma the pharo hini pon par ke ave. La pathe cheng ho ke. Lahenlo, ba neli. Che. Ba che che aja. Theklukle pote la-an ta he. Kevanglo. Kevanglo. Anke theso, ithe along atheso anam ke netum dak along kejor ke, ra bari amarang endet ke, nelitum along abang ke sika thom sika phli. La-ansi jorbom. Chorolo nangli rat aphan labangso kachingthur amo, kheti amo setame nangli rat aphan kethan, kepachini, kepangtak apot nangliphan suri suri labangso Doctor Sexy YouTube channel ahin pen nangliphan suri suri akechoro pon.